大家好，我是克拉科夫孔院的教师刘超。牛年就要到了，在此我祝大家新春快乐，万事如意，阖家安康，牛年大吉。在中国生肖中，牛代表着勤劳，所以我祝愿大家在学习和工作中收获满满。牛在西方也常常象征着财富和力气，那么我也祝大家牛运亨通，力壮如牛。我相信我们一定可以早日扭转乾坤，回归生活常态。 Cześć, wszystkim. Nazywam się Liu Chao, jestem nauczycielem w Instytucie Konfucjusza w Krakowie. Zbliża się święto wiosny roku Bawowa. Z tej okazji serdecznie chciałbym życzyć szczęśliwego chińskiego nowego roku, dużo szczęścia, radości oraz pomyślności. W chińskim zodiaku Bawu symbolizuje pracowitość, więc życzę wszystkim sukcesów w nauce i pracy. Z kolei na zachodzie byk często jest symbolem bogactwa i siły, dlatego też życzę każdemu bogactwa i by każdy z was był zdrowy i silny niczym byk. Wierzę, że w roku Bawowa uda nam się jak najszybciej odmienić sytuację na lepsze i powrócić do normalnego trybu życia. Pa! Dzień dobry. 我是波兰克拉科夫孔子学院的海外志愿者宋贝贝。牛年就要到了，在这里祝大家牛年大吉，牛气冲天。Dzień dobry wszystkim. W nowym roku bawowym życzę wam dużo szczęścia, pomyślności, dobrobytu oraz spełnienie wszystkich marzeń, których nie udało wam się spełnić w mijającym roku szczura. 新年快乐！大家好，我是克拉科夫孔子学院的教师王欣。马上就是农历中国新年了，祝愿大家新年快乐，牛年吉祥。因为疫情，我们度过了比较特殊的2020年，很多课程和工作都不得不在网上进行。但是我相信牛年的到来一定可以扭转乾坤，带领我们走向新的生活。我在这里祝大家新的一年身体健康，万事顺心。Witajcie, nazywam się Marcin i jestem lektorem w Instytucie Konfucjusza w Krakowie. Chiński nowy rok już czeka na progiem. Życzę więc wam wszystkim dużo szczęścia i pomyślności w nowym roku bawołu. Z powodu pandemii ubiegły rok był dla nas nietypowy, a nauką oraz pracą musieliśmy przenieść do internetu. Wierzę jednak, że w rok bawoł los odmieni się na lepsze i pozwoli nam ułożyć życie od nowa. W tym nowym roku życzę wam więc dużo zdrowia i wszelkiej pomyślności. 大家好，我是来自克拉科夫孔子学院的张佳慧。在新春佳节来临之际，我在克拉科夫祝大家牛年有鸿运，牛气冲天，平安幸福。 Wesołych Świąt。 大家好，我是克拉科夫孔子学院教师周磊。值此2021新春佳节之际，祝大家新年快乐，牛年大吉，愿2021凛冬散尽，星河长明，万事顺遂，愿新年胜旧年，有趣有盼，无灾无难，愿2021扭转乾坤，祝愿大家在新的一年里平平安安，健健康康，顺顺利利，快快乐乐。